Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Da·alni video-de anga na·simangna namgipa skiani video-ko ra·baha. Maikai na·a an·tangni account-oniko an·tangni phone-o statement ra·na gita man·gen, ba na·a an·tangni account-oniko an·tangni phone-o update ka·na gita man·gen. Na·simang basakobade ma·sija, basako tangka napa, basako maidake bon·a, aro mitamrangnikode ma·sijamo, mitam tol·giparangnikode ia phone-on statement ra·na gita ba update ka·na gita man·gen. Na·a bilsisaniko update ka·na gama, jasaningkoma, antisaningkoma na·a details ong·e man·aigen ne. Uni gimin da·on skanggipa uiatchengenga, na·simang phone number register ong·na gita nanggen aro ia bank-de ICICI Bank-nisa, gipin bank-nikode ma·sija, man·ama man·jama. Indiba ia ICICI Bank-ode na·a bank-o maidake statement ka·a, undikan details ong·e man·a ne. Da·ode na·simang video-ko bon·e niangbo na·simang ma·siaigen. Na·simang basako tangkako jakkalaha, basako sana transfer ka·a, sana maiko daka, na·simang bon·eko niano nikgen. Hai an·ching da·o video-ko joljol niangna. Ripengrang, da·ode na·simang jemangan ICICI Bank-ko jakkalengachim uamangna gitasa ong·aigen. Da·ode na·simang ia application-ko download ka·chengna gita nanggen ne. Ia application-ko download ka·bo, iano na·simang details ong·e nina gita man·gen. Da·ode ian ICICI Bank-ni ong·a. Da·o na·simangna anga details ong·e video-ko name dake skianggen. Da·ode na·simang skanggipa iano balance-rangko check ka·na gita man·gen, nang·ni account-oniko. Uni ja·mano na·simang statement ra·na sikenchim ong·ode na·simang iano nikna gita man·enga statement ine ia ne. Iano click ka·na gita nanggen. Iano na·simang badita janingko na·simang statement ra·na gita am·enga. Na·simang iano click ka·bo ne. Ia na·simang nikna gita man·enga. Detail statement iano click ka·na gita nanggen. Da·ode na·simang jagittamningko ka·na gama, jadokningkoma, bilsisaningkoma na·simang iano click ka·emingna ka·na gita man·gen. Anga jagittamo click ka·atna iano, indake click ka·emingna, ia na·simang nikna gita man·enga proceed iano click ka·ataibojok. Bang·gija sengna gita nanggen. Da·ode ong·manaha. Ia jagittamni gisepo maidake tangka bon·a, maidake tangkarang napa, maidake sana send ka·a, ia gimikkon na·a details ong·e man·ginok. Chanchipe na·a iano nikna gita man·engamo. 6000, ia maidaka send ka·ama, withdraw ka·ama, napama, na·simang ianiko niaibojok, ianiko ne, ianiko searangko. Iano bang·a. Ian dake na·simang ianiko bon·eko nina gita man·gen. Ia na·simang nikna gita man·enga, ia 1000-ra maidaka, mai tariko, mai jao na·simang bon·eko nikna gita man·gen. Ian dake na·simang sandina gita man·gen ne. Ia statement ka·gipaode bank-oming apsanaia. Gongsa bon·akoba, gonggni bon·akoba na·simang nikna gita man·amo. Nibo ia gongsa bon·a, maini bon·a, iara sana send ka·a, maidaka. Gongsa bon·akon, gongsa napakon na·simang details ong·e ma·sina gita man·a ine. Da·ode na·simang iako download ka·na gitaba man·gen. Ia view PDF-o na·simang download ka·emingna print out ka·na gita man·gen ine. De iarangsan da·alni video-de, jemangan ICICI Bank-ko jakkalengachim na·simang statement ka·na changjagenchim ong·ode, anga bang·gija ia video-kosa na·simangna skiata ine.